Jyst gweld chi bore yma. Croeso cynnes iawn I bob un o'ch chi. Da ni'n croesawu Dewi ato ni bore yma. Pawb ohono ni'n nabod Dewi, dwi'n meddwl. Felly mae'n weinidiog ac yn arwain yr eglwys draw yn Talsarne. A mae'n braint gwahodd a croesawu ti bore yma yn enw'r arglwyddi Iesu Grist. Felly mae yna chydig o gyhoeddiadau. Felly astudiaeth heno am 6 cyfaragweddi wedyn yn ystod wythnos am 7:30. Bore Sul nesa, mae Rodri yma yn arwain cyfarfod ar gyfer y teulu pob oed. So felly bydd na ddim ysgol Sul cyn hynny, ond dyn ni'n gobeithio aros ymlaen wedyn yn y neuadd, felly allwn ni cynnwys mynd am dro i gael chydig bach o'r iach os ydyn sych, a wedyn bod ni'n cael picnic bo'ch chi'n dod os ydych chi'n dymuno dod a'ch cinio efo chi, a gallwn ni rannu cinio fan hyn wedyn ar ôl oedfa bore. Felly dyna'r y bwriad. Dwi'n meddwl falle bod yna rhywbeth ar y tiralen nesaf. Ie, nos Fercher, yr 20 o Fawrth, fydd yna cyfarfod aelodau. Os ydych chi'n rhoi hwnna yn eich dyddiadur, os gwelwch yn dda, ac mae hwnnw am 8 o'clock, bydd e ar Zoom. Iawn, felly dyna'r bwriad yn hynny o beth. Dwi'n meddwl na'r cyfans gen I ddeud, nawn ni jyst gyflwyno ein hunain i'r arglwydd. Diolch I ti o Dduw ein Tad am cael bod yma y bore yma gyda'n gilydd, ond yn fwy pwysig yn dy bresenoldeb di. Helpa ni o Dduw ein Tad I ganolbwyntio, I geisio gwrando, ac I osod ein cylonau yn y neidiau arglwydd. Yn yr llinyn yna, yn bod ni'n barod I dderbyn yr hyn sydd gen ti ar ein cyfer ni bore yma. Diolch am bob gwaith paratoi sydd wedi bod, a dyn ni'n nawr yn ymddiried ein hunain I ti, gan ofyn am dy gymorth am hob peth, wrth I ni ganu, wrth I ni ddarllen, wrth I ni weddio, wrth I Dewi gyhoeddi'r gair, wrth I ni wrando. Rho gymorth I ni, os gweld I fod yn dda, yn bod ni'n neud y cyfan I gyd, gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Wneith Dewi dod ymlaen yn arwain i'r emyn gyntaf. Na I jyst deud diolch yn fawr am y croeso tra mae hir emyn. Diolch yn fawr am y gwahoddiad gyntaf I gael dod yma ac am y croeso hefyd. A gyda ni yn gweddio, gobeithio bod ni'n gweddio, a bydd Duw yn bendithio yn hamsar ni hefo'n gilydd eto bore yma. Ganwn ni'r emyn, o Iesu mawr, pwy ont ydi a llasai farw drosom ni. A'n dwyn o warth I fythol fri, pwy all anghofio hyn. Diolch yn fawr.
Mae croeso chi droi a dilyn y darlleniad neu jyst gwrando. Mae'r darlleniad bore yma yn Efengil Iesu Grist yn ôl Mathew, penod 27, a'r paragraff cyntaf neu'r 2 paragraff cyntaf yn y benod. A dwi'n darllen o gyfeithiau William Morgan. A phan ddaeth y bore, cyd ymgynghorodd yr holl archoffeiriad a henuriaid y bobl yn erbyn yr Iesu, fel yr hoddent ef i farwolaeth. Ac wedi ddeint ei rwymo hwyau dy gasant ef ymaith, ac a'i traddodasant ef i Pontius Pilat, yr haglaw. Pan welodd Judas yr hwnna i bradychodd ef ddarfod ei gondemnio ef, bu e difar ganddo, ac a ddig drachefn y 10 ar 20 darn o arian at yr archoffeiriaid a'r henuriaid ganddo wedyd, pechais gan fradychu gwaed gwirion. Wythau a ddywedasant, ba beth yw hynny i ni, edrych di? Ac wedi ddod daflu'r arian yn y deml, efe am adawodd ac aeth ac a ymgrogodd. Yr archoffeiriad y gymerasant yr arian ac a ddywedasant, nid yw'n gyfreithlon i ni ei bwrw hwynt yn y drysorfa canys gwerth gwaed ydynt. Ac wedi iddynt gyd ymgynghori hwya brynasant a hwynt, faes y crochennydd yn gladdfa i ddieithriaid. Am hynny galwyd y maes hwnnw'n maes y gwaed, hyd heddiw. Yna cyflawnwyd yr hyn a ddywedwyd trwy Jeremia a proffwyd. Hwya gymerasant y 10 ar 20 arian, pris y prisiedig yr hwn a brynasant gan feibion Israel, ac a'r hoesant am faes y crochennydd, megis y gosododd yr arglwydd. Yr Iesu a safodd ger bron yr haglaw. Yr haglaw o fynodd iddo gan ddywedyd, ai ti yw brenin yr Iddewon? Yr Iesu a ddywedodd wrtho, rwy ti yn dywedyd. Y phan gyhuddid ef gan yr archoffeiriaid a'r henuriaid, nid atebodd ef ddim. Yna dywedodd Pilat wrtho, o'n i chlywed i faint o bethau maen nhw'n ei tystiolaethu yn derbyn di. Ac nid atebodd ef iddo un gair, fel yr hyfeddodd yr haglaw yn fawr. Ac ar yr wyl honno, yr arferau yr haglaw ollwn yn rhydd i'r bobl un carcharor, unrhyw un a fynent, ac yr oedd ganddynt garcharor hynod a elwyd Barabas. Wedi iddynt gan hynny ymgasglu ynghyd, Pilat a ddywedodd wrthynt, pa un a fynwch i mi ei ollwn yn rhydd i chi? Barabas, neu yr Iesu, yr hwnna elwyr Crist, canys ef wyddai mai o genfigen y traddodasant ef. Ac efe yn eistedd ar yr orseddfaen cei wraig a ddanfonodd ato gan ddywedyd, na fydde di ti awnelych ar cyfiawn hwn, canys goddefais lawer heddiw mewn breuddwyd o'i achos. A'r archoffeiriad a'r henuriaid a berswadiasant y bobl, fel y gofynant Barabas ac y difethant yr Iesu. Yr haglaw atebodd ac a ddwedodd wrthynt, pa un o'r ddau a fynwch i mi ei ollwn yn rhydd i chi? Wythau a ddwedasant, Barabas. Pilat a ddwedodd wrthynt, pa beth gan hynny a wnaf i'r Iesu, yr hwnna elwyr Crist? Wythau oll a ddwedasant, croesoelia'r ef. A'r haglaw a ddwedodd, ond pa ddrwg a wnaeth efe? Wythau a lefasant yn fwy, gan ddywedyd, croesoelia'r ef. Do'n i'n ôl at yr hanes yna, yn y man. Di'r plant eisiau dod ymlaen nhw, achos dwi eisiau dweud rhywbeth ofnadwy a bwysig wrthych chi. Mae yna seti yma ar eich cyfar chi. Chwa mewn hen gapeli stalo, mae yna set fawr. Wel, hon di'r set fawr gynnwch chi, a mae'n set fawr wrth y modd eich gweld chi. Bore da, blant, da chi'n iawn? Dwi isio set fy hun wan i mi gael eistedd lawr, i mi gael sgwrs efo chi. Dwi'n hen dydw. Excuse me, dwi'n hen dydw. Da chi'n ffeind. Da chi'n ffeind. Dwi eisiau dangos
Dwi eisiau dangos lot o bres i chi. Dwi wedi dod â lot o bres efo fi bore yma. A dwi eisiau dangos nhw i gyd. Da chi eisiau gweld? Mi beidio colli hwnna. Da chi eisiau pasio nhw? Da chi eisiau fi ddeud wrth y bobl yma beth di hein i gyd? Oes? Geiniog di hwnna? Sbia. Ti'n gwybod beth di hwnna? 6 ceiniog. Be? Ia, ceiniog ydi o. Dima, de? 6 ceiniog arall. O, sbiwch beth dwi wedi ffendio. Ia, ydi hwnna ti'n iawn. Dima. Hwna lot o bres. Hannar coron. Ti eisiau hwnnw? Dwi eisiau nhw'n ôl, cofiwch. A hwn, de? Swll di hwnna. Oes, mae gen i un arall. Bydd yr hen bobl sy'n yma yn... Fe gynnu nhw ddiddordeb mewn... Ti'n gwybod beth di hwnna? Tair ceiniog. Pishin tair ceiniog. Nwch chi ddigon... Cofiwch, dwi eisiau nhw'n ôl. A dwi eisiau deitha chi, de, pan o'n i yn eich oed chi, dyna oedd y pres oedd gynnon ni. Pwy sydd wedi cael 6 ceiniog? Chdi? Ia, gyn ti mae'r 6 ceiniog. Da chi'n cael pres bocad? Da chi'n cael pres bocad? Di plant cael pres bocad ydi yma? Nag di? O, oce. Weithia. Wel, o'n i'n cael 6 ceiniog o bres bocad bob wsos ar ddi Gwenar. Ac oedden ni'n cael mynd i siop ac oedden ni'n prynu dadas. Dach chi'n be, oeddech chi'n cael llond bag papur o ddo, ond dach chi'n cael llond bag o dadas am 6 ceiniog. Un o'r pethau o'n i'n licio, de, fedra i fwydro am hir am bethau fel hyn. Un o'r pethau o'n i'n licio amser hynny, oedd beth o'n i'n alw'n taffi buwch. Dach chi'n cofio taffi buwch? So rhywun yn cofio taffi buwch? A'r unig reswm pam oedden ni'n alw fan taffi buwch, am byna lun buwch anna fo. A oedd o'n galad ac oeddech chi'n gorfod i glicio fo'n erbyn wal mwyn i dorio, ond be oedd yn ardd, oedd o'n costio 2 ceiniog, cofiwch, dyn oedd hanner y bres i mynd jyst i gael un bar o taffi buwch. Ond oedd o'n para trwy'r dydd achos o'na gymaint o waith. Cnoi yna fo. Nw'n mynd eithaf chi fan. A dwi'n meddwl fyddwch chi'n gwybod yr ateb i'r cwestiwn yma. Tasa chi'n mynd ar pres yna i siop heddiw ac yn deud bod chi isio Mars bar neu dwi'n yn gwybod beth i'ch hoff dadas chi. Be da chi'n meddwl sa'n digwydd? Sa chi'n mynd ar pres yna? Deud? Na, chai dim byd amdanyn nhw. Chai dim byd amdanyn nhw. Diolch da i ddim byd nag di? Mae yna rei pobl, a da ni fel hyn, pawb o'na ni, deud y gwir. Ond mae yna rei pobl, maen nhw'n meddwl, os na i hyn, os na i peth arall, os na i beidio gwneud hyn, os na i beidio gwneud y peth arall, mi gai fod yn ffrind i Iesu Grist. Mi gai fynd i'r nefoedd. A pan fyddai'n ddigon hen, fatha fi, pan fyddai'n ddigon hen, fyddai di gwneud digon o bethau da, a peidio gwneud digon o bethau drwg, gai fynd i'r nefoedd. Dach chi'n be, os a ddim un adnod yn y Beibl sydd yn deud hynny. Mae o fatha chi mynd ar pres yma i siop ac yn gofyn am dadas fo. Diolch yn gweithio. Dim fel am yn gweithio. Pwy sy'n gwybod beth i hwnna ta? Deud ti? 1 geiniog. Di hwnna lot o bres, da chi'n meddwl? Nag di. Ond, a dwi wedi checio, dwi wedi googlo fo neithiwr, ar Amazon, de, fedrwch chi gael rhywbeth am hwn. Diolch lot. Fedrwch chi gael un daflen o tatws i roed ar eich llaw. Da chi'n gwybod? Plant yn gwneud ni weithiau. Fedrwch chi gael un tudalen ohoni. A os dwi'n cofio'n iawn,
fyddwch chi'n gwybod beth dwi'n feddwl o'n i rioed i gweld y peth o blaen. Fedrwch chi gael bocs bach o'r slime yn o'n alw fe, ia? Da chi'n gwybod beth i slime? Fedrwch chi gael ceiniog mae'n gostio. Gwrandwch wan, gwch chi fynd yn ôl i'ch lle. Wedyn, mi ddudodd Iesu Grist, dau beth bwysig dwi eisiau chi glod wan. Mi ddudodd Iesu Grist, fydd na bobl, medda fo, yn dod ata fi, a fydden nhw'n deud, da ni wedi gwneud hyn, da ni wedi gwneud y llall, da ni wedi peidio gwneud hyn, da ni wedi peidio gwneud y llall, gynnon ni hawl wan i ddod i mewn i'r nefoedd. A mae Iesu Grist yn deud, dim fel am mae'n gweithio. Dim fel am mae'n gweithio. Fi sy'n deud hyn, mae o fatha ni mynd i siop efo'r pres yna. Dim fel am mae'n gweithio. A mi ddudodd Iesu Grist hefyd, os gynnwch chi ffydd bach. Da chi'n gwybod beth i hedyn? Da chi'n rhoi hedyn bach yn y tir a mae'n tyfu dydy. A mae'n debyg bod hedyn mwstad yn hedyn bychan iawn. A mi ddudodd Iesu Grist, ond, meddwl. Watcha di gochi, mae hwnna'n hana coron, cofio. Be o'n i'n dweud wan? Iesu Grist yn dweud, os gynnwch chi ffydd bach, dim ond fel hedyn mwstad, dim ond fel un geiniog, mae'n well na'r holl bres yna i gyd, achos mae hwn yn gweithio. Fedrwn ni gael rhywbeth. A be da ni'n gael pan da ni'n rhoi yn ffydd yn Iesu Grist? Be da ni'n gael pan da ni'n credu yn Iesu Grist? Wel, da ni'n cael Iesu Grist yn ffrind. Gobeithio bod gennych chi lot o ffrindiau yn yr ysgol. Mae'n bwysig cael lot o ffrindiau. Gobeithio bod gennych chi un ffrind da, neu 2 ffrind da hefyd. Mae hynny'n ofnadwy o bwysig. Mae'n braf iawn os gennych chi un ffrind neu 2 ffrind da. Ond da chi'n gwybod be? Dwi'n teimlo bod fi wedi dod o le pell bora yma i ddeud y pethau yma wrtha chi. Mae Tal Sarna'n bell o fama. Na i ddeud hyn wrtha chi, swn i'n dod o Japan i ddeud hyn wrtha chi. Chwch chi ddim ffrind gwell na'r arglwydd Iesu Grist. A da ni'n gael o'n ffrind pan da ni'n credu, pan da ni'n trystio yn yr arglwydd Iesu Grist. Gai pres yn ôl fan, plis? Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Faint o bres di hanner coron? Cwestiwn da. Cwestiwn. Ti eisiau gwybod faint o bres di hanner coron? 12 ceiniog, de, a hanner. Os am hanner ceiniog wan hyd yn oed nagos. Ond dyna faint ydi hanner coron. 12 ceiniog a hanner. Na chi blant gwch chi fynd yn ôl i'ch llefydd wan. Dwi'n iawn, dydw? Na ci hanner hynny. Na i siarad efo chdi wedyn. Di'n mathemateg i'm yn briliant. Canu da ni wan. Ganwn ni'n hemi nesa. Diolch yn fawr, blant, am wrando. A mae'n ardderchog bod chi'n dod ac yn dod i'r ysgol Sul. Da chi'n dysgu pethau gwerthfawr iawn. Na dyn nhw ddim yn cael yn unlla arall. Diolch yn fawr. Mi ganwn ni'r emyn. Mae fi'r pechadur penna, fel yr wyf, wyneba fi galfaria, fel yr wyf. Nid oes o fewn yr hollfyd, ond hwn i gadw bywyd. Yng nghanol môr o adfyd, fel yr wyf, mi ganaf gan fanwylyd, fel yr wyf.
Gadwch ni weddio. Ni'n gweddio dad nefol dros bob un o'r plant ma bore yma. Da ni'n ei cyflwyno nhw un i ti. Da ni'n diolch amdanyn nhw. Ac am y cyfle i rannu rhywbeth amdana ti ac am y gwaredwr. Ac ydyn ni yn gofyn fel oedden ni'n sôn am ei hedyn bach dy air di gael ei blannu yn ei calon ac yn ei henaid nhw. Ni'n gofyn ar ei ti hamddiffyn nhw yn y byd drwg da ni'n byw yn efo. Ac yn dy amser dy hun ar ei ti i dwy nhw i mewn i dy deyrnas ac i berthynas fywydol gyda thi yn a thrwy Iesu Grist. Da ni'n diolch am gael bod yma bore yma ac yn ei chyfri hi'n fraint i gael ar dy ddydd, cael dod at yn gilydd, cael dod at dy air, cael dod at orsedd gras. Y man yna, y lle yna rwy ti wedi ddarparu ar yn gyfer ni, lle da ni'n dy gael di yn dduw sydd o'n plaid ni. Da ni'n cofio bod yna eiriau ac adnod yn y Beibl sydd yn deud, os yw Duw trosom, pwy all fod i'n herbyn? Na bod negas efengil Iesu Grist drwyddi draw yn dweud bod Iesu Grist o'n hochor ni. Fe gollodd fe waed yn llu trwy'r unwedd hwn ben dwg yn iach i'r ochr draw mewn gronyn bach. A ni'n diolch bod ni'n cael dod i'th wyddfod sanctaeth. Cael dod a gofyn am unrhyw beth ger dy fron. Yn gwybod ac yn credu dy fod ti'n Dduw sydd yn dad i ni ac yn dirion yn dymwneud hefo ni ac yn wir yn gogwyddo dy glist i wrando ar ein gweddiau. Hwna'n ddarlun tlws i ni yn dair. Pan yda ni weithiau, a mi yda ni weithiau, pan yda ni rhy wan, pan yda ni rhy sal, pan yda ni rhy llwfr, i roi geiriau at ei gilydd ac i alw arna ti, dy fod ti ar yr adegau yna'n gogwyddo dy glist. Da ni yn cyflwyno roedfa i dy sylw ac i dy ofal ac yn gofyn dad nefol am dy fendith. Ni'n gofyn eto byddwn ni yn y cywair cywir heddiw i fedru daddoli di. Hwn yn waith mawr ac yn tlodi ac yn hangen ydyn ni'n brysio i ofyn am help dy ysbryd glân fel bod ni'n cael yn cadw rhag i ni dan rydeddu di hefo'n gwefusau yn unig a'n calon yn bell oddi wrthyt. Da ni'n gofyn y byddi di trwy dy ysbryd yn denu ni ac yn tywys ni ac yn harwain ni at dy hun ac i'r lle rhyfeddol yna at droed croes ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Da ni'n cofio bod na emyn sydd yn sôn am mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. Pan da ni'n yng nghanol stormydd bywyd neu beth bynnag sydd yn digwydd, mae'n dawel gyda'r Iesu. Mae'n olau gyda'r Iesu. Os da ni mewn rhyw ddryswch am i ydan ni weithiau. Ac am yr holl o'r bendithion yna sydd yn dod i ni pan ydyn ni'n dod at droed ei groes ef ac yn ymostwng ac yn plygu ac yn dod yn edifeiriol, ond yn dod hefyd yn edrych ar Iesu, yn sylwi ac yn credu ar yr hyn sydd yn digwydd.
I fod o wedi rhoi ei hun yn aberth unwaith ac am byth dros bechodau dynion a merched. Da ni'n dymuno hefyd dal ar y cyfle i gyflwyno gwaith Efengil Iesu Grist yn gwlad bach ni. Yn y dyddiau da ni'n byw yn nhw, ni'n gofyn Dad Nefol am y gras i fod yn ffyddlon i ti ac i dy Efengil. Ond da ni'n gofyn hefyd am i ti beri bod na ryw newid hinsawdd ysbrydol yng Nghymru. Yn lle bod ni fel pobl yn ffoli ac yn sychedu ar bob math o bethau. Bod ni'n sychedu am y dŵr bywiol sydd i'w gael yn unig yn yr iachawdwriaeth trwy ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n gweddio am dywalltiad o ysbryd glân. Am newid mawr, rhyfeddol, sylweddol. Ac yn yn gwendid, da ni'n mynd i ofyn hefyd, na hir oeda, tyred arglwydd Iesu. Yn cyflwyno'r eglwys yma, a'i haelodau, a'i gwaith, a'r gweinidog, a'r dynion sydd yn arwain, ac yn gofyn ar ei ti bendithio nhw fel eglwys. I cadw nhw, a'i amddiffyn nhw. Da ni'n gwybod bod gynnon ni Elin, neu Theora, sy'n gwneud i ora i ddinistrio gwaith yr Efengil. Yn gofyn ar ei ti cadw nhw, ond hefyd ar ei ti lwyddo i tystiolaeth nhw yn y ddinas yma ac yn yr ardal yma. Fel bod mwy a mwy o bobl, nid dim ond yn cael clywed, ond i bod nhw hefyd yn cael credu neges yr Efengil. A hynny'n unig, clod ac gogoniant i ti. Ni'n gofyn felly Dad Nefol ar i ti, gadw'n meddyliau ni, da ni'n cydnabod, dwi'n cydnabod, da ni yn cydnabod, hyd yn oed mewn oedfa, da ni'n medru caniatau un meddyliau i grwydro, da ni'n gofyn i ti yn helpu ni yn hyn, fel bod ni'n daddoli di gorff enaid ac ysbryd bore yma, a bod y clod yn dyrchafu eto o'r lle hwn, i'r unig un sydd yn heiddi clod, un harglwydd ac un gwaredwr, Iesu Grist. Derbyn ni wedi maddau ein beiau, a'n pechodau, a'n diffygion, yn ei enw ef. Amen. A mi ganwn ni'n trydydd emyn os gawn ni. Fe roed arno bwys euogrwydd, pwys nac sa'i ddal mod un, cosb, pechodau, myrdd o ddynion, heb un pechod, ynddo'i hun, a'r penillion sy'n dilyn. Diolch. Most
Cyn i'r arglwydd Iesu Grist cael ei groesoelio, fe gynhalwyd 6 achos i gyd. Ac hwn fydd eich gwaith cartra chi wythnos yma. Darllan yr hanesion yn y 4 adroddiad sydd gynnon ni yn y Testament Newydd. Darllan yr hanes a'r adroddiad am yr achosion yna. Plis gnewch hynny. Achos mi sylwch bod yr arglwydd Iesu Grist ar adega yn atab y cyhyddwyr. Ac ar adega eraill yn gwrthod atab. Mae o'n dawedog. Ac fel rhan o'ch gwaith cartra, edrychwch fedrwch chi ffendio allan be di'r rheswm mae o'n ateb a be di'r rheswm mae o'n gwrthod. Yn gwrthod ateb. Enghraifft, pa mae Caiaffas yn gofyn, ai ti yw y Crist, mab y bendigedig? Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei atab o ac yn dweud, my fi yw. A chwi a gewch weld mab y dyn yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Ond mae yna sawl achos, a mae yna un o'n blaenau ni bore yma, sef yn y paragraff oedden ni'n ddarllen, Efengyl Mathew, Efengyl Iesu Grist yn ôl Mathew, pennod 27, a'r geiriau yma. Pa mae Peilat yn holi, adnod, y 12fed adnod ydy hi, a phan gyhuddid ef gan yr archoffeiriad a'r hyniriad, nid atebodd e ddim. Yna dywedodd Peilat, ond i chlywyd i faint o bethau maent yn ei tystiolaethu yn derbyn di, a sbiwch, nid atebodd e iddo un gair fel yr rhyfeddodd yr rhaglaw. A'r cwestiwn syml dwi eisiau ofyn bore yma ydy hwn. Pam? Pam nad ydy Iesu Grist yn atab yn y fan yma? Pam bod ni'n darllen am sawl enghraifft lle nad ydy o ddim yn atab? A mae gen i 4 atab i'r cwestiwn i ni i'w hystyried. Hwn di'r cyntaf. Mwyn cyflawni proffwydoliaethau. Mwyn cyflawni. Dio ddim yn atab yn ôl. Mae yna reswm pam bod o'n gwneud ar adega, ond pam dydy o ddim hwn yn gyntaf. Mwyn cyflawni proffwydoliaethau. Mae yna proffwydoliaeth reit enwog neu gyfarwydd falle i reina ni yn Eseia pennod 53, lle mae Eseia'n dweud am y gwas neu'r Meseia pan ddaw o. Mae'n deud peth fel hyn amdano fo. Fel y bydd Dafad neu oen yn dawedog o flaen yr rhai ei sydd yn ei gneifio, felly fydd o chwaith, y gwas neu'r Meseia, fydd o chwaith ddim yn agor ei enau. Mae yna nifer o gyfeiriadau, o proffwydolaethau yn yr Hen Testament. Enghraifft llyfr y proffwyd Eseia eto, mae'n deud peth fel hyn, am y Meseia, am y gwas, fyddwch chi ddim yn clywed ei lais o yn yr rheolydd. Hynny di, fydd o ddim yn tynnu sylw at o'i hun yn yr ystyr yna. Fydd o ddim yn mynd ati i amddiffyn ei hun, neu i roi ei hun allan os di hwnna'n ymadrodd cywir, fel bod o'n cael sylw. Fydd o ddim yn tynnu sylw at o'i hun, a fydd o ddim yn amddiffyn ei hun. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist, os nowch chi'r gwaith cartra, mi welwch chi yr union bwynt yma fel bod ni ddim yn gorfod treulio amser efo yn un reswm bore yma. Ond mi welwch chi bod yn yr adroddiadau sydd gynnon ni yn Mathew, Marc a Luc a Ioan yn arbennig am yr dyddiau ola a'r diwrnod ola, yr oria yna cyn i'r arglwydd Iesu Grist gael ei roi ar groes ar Golgotha, bod yna nifer fawr o broffwydolaethau yn cael ei cyflawni.
degau ohonyn nhw yn cael eu cyflawni. Ac mae'r gwaredwr yn ymroi. Dyma'r pwynt. Mae'r gwaredwr yn ymroi i gyflawni y proffwydolaethau. Mae'n ymroi, yn gweithio ar, di hwnna'n gywir? Gweithio ar y proffwydolaethau, ar air Duw, fel bod y proffwydolaethau yna yn cael eu cyflawni. Un enghraifft ryfeddol ydy hon yn Efengyl Ioan, pennod 19, lle mae'r arglwydd Iesu Grist wedi bod yn hongian ar y groes, ac mae Ioan yn deud beth fel hyn. Gwrandwch, a'r Iesu yn gwybod fod pob peth ar orffen. Yr Iesu yn gwybod fod pob peth ar orffen, o'r diwedd, gwrandwch, fel y cyflawnid yr ysgrythur, mae'n dweud y mae syched arnaf. Mae yna proffwydoliaeth yn ôl yn Salm 22 am y gwas eto'r Meseia eto, y bydd o'n syched, pan mae o'n diodda, y bydd o'n sychedu. Meddyliwch am hwnna, trowch hwnna yn eich meddwl, mae'r arglwydd Iesu Grist yn hongian ar groes, yn diodda y poenau a'r erchylltera, a'r gwawd, a'r cyfan a'r cwbl yna, ac eto mae o'n ymroi i gyflawni gair Duw, i gyflawni y broffwydoliaeth yna, a mae'n dweud y mae syched arnaf. Dwch ni aros o fanna munud bach. Achos mae yna ddau beth da ni eisiau sôn amdano fo dan y pennawd yma. Mae'r cwbl i gyd, yr hanes i gyd am yr arglwydd Iesu Grist, i fywyd, i weinidogaeth, i farwolaeth a i atgyfodiad, mae yna broffwydoliaethau amdanyn nhw. Ni jyst digwydd maen nhw. Mae yna broffwydoliaethau amdanyn nhw. Mae hwnna'n deud peth mawr, enfawr, wrthoch chi a fi bore yma. Sef, fel hyn mae Duw wedi bwriadu, fel hyn mae Duw wedi cynllunio. Mae wedi rhybuddio, neu rhagrybuddio, dyma be fydd yn digwydd, dyma sut fydd pethau'n digwydd, dyma sut byddwch chi'n gwybod pwy ydy'r gwas, pwy ydy'r Meseia, mi fydd y pethau yma yn digwydd. Mae yna gynllun yma, mae yna fwriad yma. A mae o'n ardderchog os ydym ni medru signo y gwirionedd sydd yn hwnna i'n heneidia. Dyma gynllun Duw. Nid dyn sydd wedi meddwl am hwn, nid pobl sydd wedi rhoi rhyw stori, rhyw hanes at ei gilydd. Hwn ydy cynllun Duw. Dyma beth mae Duw wedi ei fwriadu ar yn cyfar ni fel pechaduriaid. Cynllun Duw ydy o. Trefn ydy o, trefn Duw ydy o. Mae'r cwbl sydd yn digwydd oherwydd y cynllun. Mae wedi ddarparu o, mae fraint ga deud hynny, mae wedi darparu y cynllun yma ar yn cyfar ni. Mae'r cynllun yma yn cael ei roed yn ei le a'i weithredu gan yr arglwydd Iesu Grist yn mwyn ni. Ond y peth arall pwysig dan y pennawd yma, wrth gwrs, ydy bod ni'n gweld hefyd bod y gwaredwr ei hun yn cyflawni proffwydolaethau ac yn gwneud hynny yn fwriadol. Yn fwriadol. Fel i fod o, gwrandwch, fel i fod o yn ifydd 100% i Dduw ac i air Duw. Pam mae'n gwneud hynny, meddach chi? Am yr un rheswm yn union. Yn mwyn ni. Am yn bod ni'n methu bod yn ifydd. Am yn bod ni'n pechu ac yn cilio ac yn anifydd i Dduw ac i air Duw. Mae'r gwaredwr yma yn dod i'n byd ni ac yn byw bywyd glân a pherffaith yn lle ni ac yn mwyn ni. Mae ei fuddod o droson ni, pan da ni'n dod i ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, mae ei fuddod o droson ni wedyn yn cael ei gyfri i ni. A'r gair yn y Testament Newydd am hwnna ydy cyfiawnder.
Mae gyfiawnder o y ffaith bod o di byw yn iawn, bod o di fyddhau ym mhob sill a iot i gyfraith Duw, nid dim ond o ran y cynllun yn gyffredinol, ond mae o'n fwriadol hyd yn oed yn yr oriau yma, yn ymroi i gyflawni gair Duw, fel bod i fuddod perffaith o yn iawndal perffaith i Dduw. Ac os nwch chi edrych eto ar y geiriau gyfarwydd yna, yn Eseia pennod 53, nes i ddeud fel dafad neu oen, ond mae'r gair yn union fel hyn, fel oen yr arweini defi'r lladdfa. Ac fel tai dafad o flaen yr rhai ei cneifiau, felly nid agorau yntau ei enau. Mae'r pwynt yn glir pan ydych chi weld o fel yna. Yr oen ydy'r aberth. Yr oen ydy'r pech aberth. Yr aberth dros bechod. Pam nad ydy Iesu Grist ddim yn atab? A hwn di'r ail beth i ni feddwl amdano fo. Am ei bod nhw yn gwybod. Am ei bod nhw yn gwybod. Chwiliwch am yr cyfeiriadau allan a dio ddim yn atab. A'r rheswm ydy am ei bod nhw yn gwybod. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn deud wrth Caiaffas yr archoffeiriad peth fel hyn, my fi, medda fo, a leferais yn eglur wrth athrawieithu'n gyson yn y synagogau yn ddirgel ni ddywedais ddim, hynny di, pam wyt ti'n gofyn i mi? Ti'n gwybod? Ti'n gwybod beth di'r atab? Pam holi os felly oedden nhw'n gwybod yn barod? Oedden nhw'n gwybod am yr arglwydd Iesu Grist pan oedd o'n dysgu, pan oedd o'n pregethu, i fod o'n dysgu hefo awdurdod dwyfol. Reit ar gychwyn gweinidogaeth Iesu Grist, reina chi sy'n gyfarwydd efo'r Testament Newydd, o'ch chi'n gyfarwydd efo'r benod yna efengil Iesu Grist yn ôl Iwan, yr drydydd benod, yr dyn yna o'r Phariseaid, pennaeth y Phariseaid, Nicodemus yn dod ato fo, ac mwyn bod yn gyflwyno ei hun a bod yn ffeind, mae'n deud wrtho fo be mae'n wybod. A mae'n deud peth fel hyn yn y Meibl i, na ni awyddom, medda fo. Na ni awyddom. Mae dysgawdwr y dwyt ti wedi dyfododdi wrth yw, canys ni allai neb wneithir y gwirthiau hyn, yr wyt ti yn ei gwneithir, ond i bai fod Duw gyda gef. A mae'r ffordd mae Peilat yn siarad ac yn ymddwyn, yn dangos y pwynt yma yn glir i bod nhw'n gwybod. Peilat enghraifft yn gofyn i Iesu Grist, ai ti yw brenin yr Iddewon? A mae Iesu Grist yn atab y cwestiwn efo cwestiwn. A mae'n gofyn iddo fo beth fel hyn, ai ohonot dy hun yr wyt yn gofyn, neu oherwydd bod rhywun arall yn gofyn, a fysa Peilat byth yn gofyn oherwydd bod rhywun arall yn gofyn. Hynny di, ohono ei hun mae'n gofyn. A mae o'n gofyn oherwydd bod o'n gwybod yn barod. A mae Iesu Grist yn dweud yn yr adroddiad eto yn Efengil Iowan, pob un sydd o'r gwirionedd, medda fo, sydd yn fy ngwrando i. A mae Peilat yn gofyn cwestiwn athronyddol enfawr. A beth yw gwirionedd? Fyddwch chi ben ath o wedyn? Wel, os newch chi'r gwaith cartra, fyddwch chi'n gwybod? Beth yw gwirionedd, medda fo? A mae'n cerdded allan. Diolch yn aros. Diolch yn disgwyl i gael atab i'r cwestiwn. Mae'n jyst yn mynd. Oedd o'n gwybod. A mae o'n rhyfedd, da chi'n gwybod, be mae'r gai ddefnyddio'r ymadrodd yma, dyn naturiol yn wybod. Be ydyn ni'n wybod o ran ni'n hunan? Fel ag yr ydyn ni. Wrth gwrs, pan mae gras yn dechrau gweithio yn bywyd ni, pan mae'r ysbryd glân yn dechrau gweithio yn bywyd ni, mae'n yn goleuo ni. Mae'n yn goleuo ni ynglyn â'n cyflwr yn hunan, anhangen, am gymod a heddwch efo Duw.
Mae o'n yn goleuo ni ynglyn â'r arglwydd Iesu Grist, fi fod o wedi gwneud y cwbl drostan ni ac yn lle ni ac yn mwyn ni, a mae'n yn goleuo ni ynglyn â'r ffordd dwi'n cael y cymod a'r heddwch yna thrwy yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae o'n rhyfedd beth da ni'n wybod. Hyd yn oed cyn bod gras, cyn bod yr ysbryd glân yn gweithio yn bywyd ni. Da ni'n gwybod enghraifft, bawb ohono ni, bod na Dduw. Sy'n angen i ni wastraffu gwynt yn aml, da chi'n meindio fi ddeud o fel yna. Da ni'n gwastraffu amser yn aml iawn. Y rei ohono, mae yna le i'r pethau yma wrth gwrs bod, dwi'n deall hynny ac yn derbyn hynny. Ond o ddydd i ddydd ac ar y stryd, neu chymod pan da ni'n digwydd cael sgwrs efo pobl yn dwi'n credu bod na Dduw. Dydwch wrthych chi'ch hun, mae'r ysgrythyr yn deithau, wyt ti yn gwybod? Ti yn gwybod bod na Dduw? Da ni'n gwybod bod ni'n atebol i Dduw. Da ni'n gwybod bod ni'n bechaduriaid. Faint o weithiau da chi'n clywed pobl yn deud beth fel hyn? Wel, does neb yn berffaith nag ys. Be mae hwnna'n olygu? Dwi'n methu. Gynnon ni ddihareb yn Gymraeg, heb ei fai, heb ei eni. Mae pawb yn gwybod bod nhw'n bechaduriaid. Da ni gweld sawl enghraifft o'r pwynt yma yng ngweinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist, o pobl yn gwybod ac yn dweud pethau fel ni lefarodd dyn erioed fel y dyn hwn. Maen nhw'n gwybod. Ni chlywsom ni fel hyn erioed, medda nhw. Mae pobl yn synnu at ei ddysgeidiaeth ac yn gofyn rhyw gwestiynau o ble daeth y ddoethineb yma, onid hwn yw mab ys Saer, onid hwn yw mab Mair, onid dyma i frodyr. Sut mae hwn yn gwybod y bethau yma? Maen nhw'n gwybod. Maen nhw wedi clywed yn barod ac roedd Caiaffas a Herod a Peilat a'r gweddill oedd yn y llysoedd oedden nhw'n gwybod. Dyna'r pwynt, sylwch chi. Mae Peilat, fyddwn ni'n... na i'm crwydro. Dyna'r pwynt mae Peilat yn neud yna... mae Pedr, Dyna'r pwynt mae Seimon Pedr yn ei wneud dydd y Pentecost. Pan mae o'n pregethu, mae'n deud wrthyn nhw, chwi a wadasoch y sanct a'r cyfiawn a dewis llofrydd yn ei le. Hynny di, oeddech chi'n gwybod beth ydych chi'n wneud? Da ni'n atebol. Da ni'n gyfrifol. Di Iesu Grist ddim yn atab oherwydd oedden nhw'n gwybod. A da ni'n gwybod. Trydydd pwynt, pam nad ydy Iesu Grist ddim yn atab? Am nad ydyn nhw ddim isio gwybod. Maen nhw yn gwybod, ond dyn nhw ddim isio gwybod. Iesu Grist yn deud eto, neu Caiaffas yn gofyn i Iesu Grist, ai ti yw y Crist? A'r arglwydd Iesu yn ateb, os dywedaf i chi, neu os dydau wrthach chi, ni chredwch chi. Maen nhw'n gwybod rei pethau, ond dyn nhw ddim isio gwybod chwaith. Ddim isio gwybod fel bod nhw'n credu ac yn dod i gredu. Be sy'n mor anodd am hynny, meddach chi? Wel, mae credu yn golygu tri Eich cofiwch chi o fel hyn, dwi'n licio wneud rhywbeth fel hyn. Mae o'n golygu ymostwng. Plygu ydy hwnna. Mae'n golygu bod fi'n gorfod dod at, mae credu'n yr arglwydd Iesu Grist, credu'n Negas yr Efengyl, yn golygu bod fi'n gorfod ymostwng, plygu, ger ei fron, cydnabod beth yw'r gwir, plaen gonast amdana fi fy hun fel pechadur. A derbyn, cofleidio Negas yr Efengyl, croesawu Negas yr Efengyl. Mae'n golygu ymddiried,
trystio, rhoi fy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A'r trydydd ydy hwn, mae'n golygu bod fi'n ymroi i fod yn disgybl i'r gwaredwr ac yn ffyddlon ac yn ifydd iddo fo trwy gymorth Duw. A dyna'r peth arall, da chi'n gwybod, amdana ni, pawb ohono ni, cyn bod gras, cyn bod yr ysbryd glân yn gweithio yn ein bywyd ni, mae yna wrthryfel yna yn erbyn Duw. Mae'r bobl yna, di Iesu Grist ddim yn ei hatab nhw, oherwydd dyn nhw'n isio gwybod. Dyn nhw'n isio gwybod, oherwydd mae gwybod, credu, yn golygu ymostwng, ymddiried, ac ymroi. Ond mae yna wrthryfel calon yno ni yn erbyn Duw ac yn erbyn yr Efengyl cyn bod gras yn gweithio. I bobl heb bras, ffolineb ydy'r pethau yma. A hynny am un rheswm yn benodol. Oherwydd bod o'n dod â ni wyneb yn wyneb ar arglwydd Iesu Grist. A mae dod wyneb yn wyneb ar arglwydd Iesu Grist yn golygu edifarhau. Mae'r gwaredwr ei hun yn deud wrthon ni, daeth goleuni, sôn amdano ei hun mae o, daeth goleuni i'r byd ac mae dynion yn caru y tywyllwch yn fwy na'r goleuni. A mae'n deud pam? Fel nad ar gyhoedder ei gweithredoedd wynt. Da ni'n mynd i wneud o ohono ni'n hunan. Da ni'n isio cael yn perswadio bod ni'n wrong a wedi bod yn wrong. Syniad y cnawd, medda'r apostol yn yr 8fed benod o'r llythyr at yr Efeiniaid, syniad y cnawd sydd elyniaeth yn erbyn Duw, a mae yna reswm am hynny, canus nid yw ddarostyngiedig i ddeddf Duw, o blegyd nis gall, medda fo. Da ni'n gallu neud o ohono ni'n hunan. Mae yna fecanwaith pwerus o'n mewn ni sydd yn gwrthod plygu tuedd gref iawn yno ni cyn bod gras yn gweithio yn bywyd ni i amddiffyn yn hunan. A mae gan y Beibl un gair am hwnna. Balchder. Balchder. Hwn oedd y pechod cyntaf un, hwn di'r, fel mae pobl yn cyfeirio ato fo, hwn di'r pechod gwreiddiol. A mae di gwreiddio yn ddwfn yn ein bywydau ni ac yn ein calona ni. Dau beth mae rhaid i ni ddeud, felly, oherwydd hynny. Mae hwn yn ddisgrifiad ohono ni gyd. Pawb ohono ni, o ran yn hunan, caru'r tywyllwch yn fwy na'r goleuni, styfnigrwydd a gwrthod ymostwng a balchder yn broblem ac yn bechod yn erbyn Duw. A dyma'r bobl yr aeth yr arglwydd Iesu Grist i'r groes drostyn nhw. Glwswch chi hwnna? Dyma'r bobl aeth yr arglwydd Iesu Grist i'r groes drostyn nhw. Dim jyst bod ni'n wan. Dim jyst bod ni angen meddyg ar gyfer yn briwia neu beth bynnag. Dim jyst bod ni angen athro oherwydd bod ni angen rhyw gyfeiriad i'n bywyd neu bod ni ar goll yn y byd yma. Dechrau wedi colli'r cwmpawd a pethau. Mae'r pethau yna i gyd yn wir. Ond byddwch chi'n darllen y Testament Newydd yn ofalus, da chi'n dod ar draws y gwirionedd rhyfeddol yma hefyd. Ni jyst dros bobl wan, ni jyst dros bechaduriaid sy'n methu cyrraedd y nod, ond dros ei elynion yr aeth yr arglwydd Iesu Grist i'r groes. Caru ei elynion oedd y gwaredwr wrth roi ei hun yn aberth dros bechod. Dyma beth i mawredd ac ogoniant y neges yma am y groes, sef i fod o wedi gwneud y cwbl. Bod na ddim byd yn eisiau, ddim byd ar ôl, heb i gyflawni. Bod y gwaith yn orffenedig
ac yn gyflawn. Diolch yn gofyn i ni gyfarfod o hanner ffordd nag di. Diolch yn dweud, wel mae rhaid chi ddechrau gwneud hyn a dechrau gwneud y peth arall, a wedyn na i feddwl am faddau. Wedyn na i feddwl am eich derbyn chi fel ag yr ydych chi. Nid fel yna mae'r Efengil yn gweithio. Nid yna beth yw yr Efengil. Efengil fawr o didog yr arglwydd Iesu Grist. Efengil ar gyfer pobl o ran nhw eu hunan sydd yn elynion i'r Efengil ydy hi. Mae'n addas. Mae'n addas ar yn cyfar ni bawb ohono ni. Pwy bynnag yda ni bore yma, beth bynnag ydy'r gwir amdana ni. Dyma'r Efengil. Newyddion da dio i bechaduriaid. Bod yr arglwydd Iesu Grist wedi cyflawni y gwbl drosta ni. Ond y pwynt mawr arall yn fama, wrth gwrs, ydy felly da chi'n cytuno? Mor rymus ydy'r Efengil. Ni jyst tacluso bywyd pobl a chymod rhoi rhyw gyfeiriad i ni mewn bywyd a'n dysgu'n ynglyn â'r ffordd o fyw. Mae yna bobl yn dysgu'r pethau yna. Mae yna dyna beth yw'r Efengil. Dysgu ni sut i fyw. Nid fel a dwi'n deall y Testament Newydd na chi chwaith gobeithio. Mae'n Efengil ar gyfer pechaduriaid sydd yn elynion i ddew. A mae o wedi dod i'r byd yma i gyflawni y cwbl drosta ni ac yn lle ni. Efengil rymus ydy'r Efengil yma. Oherwydd bod ti yno i'r pechadur gweitha gaed. Yn galw arno ni i ymostwng ac i edifarhau ac i gredu. Pam nad oedd, dwi'n gorffan wan, pam nad oedd Iesu Grist yn atab? Dyma pam. Mwyn iddo fo gael ei gyfri yn euog. Rhaglenni da ni'n hoff iawn ohonyn nhw'n tu ni ydy rhyw rhaglenni detectives a rhyw hanes rhyw lysoedd a ffuglen ynde. Ond dych chi'n pan mae pobl weithiau'n cael ei holi gan yr heddlu. Dwi'n gobeithio bod fi'n deud beth gall fan. Pobl yn cael ei holi gan yr heddlu. Ac mae yna cwestiwn ar ôl cwestiwn. A'r atab ydy, no comment. No comment. No comment. Ac ydych chi'n meddwl, ydy'r dyn yma'n deud hynna oherwydd bod o'n euog? Neu bod o ddim yn euog? Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dawedog oherwydd bod o'n cael ei gyfri yn euog. Dio ddim yn amddiffyn ei hun. Oherwydd mae'n dewis marw. Mae'n dewis marw. Dyna'r llwybr mae o wedi ymroi iddo fo. Reit o'r cychwyn. Reit o'r cychwyn. Mae'n deud, dydy'r hanes yna'n Efengil Luc, mae'n rhaid i mi fod ynglyn â'r pethau sy'n perthyn i'n tad. Dyma fy llwybr i yn y byd. Ac yna pan mae'n dechrau pregethau, mae'n deud bod mab y dyn wedi dod. Nid i'w wasanaethu, nid i gael i wasanaethu, ond i wasanaethu, a di fyw ni stopio'n fanna, sut mae o'n gwasanaethu, ac i roi, gwrandwch, ac i roi ei einioes yn bridwerth. Dros y defaid, pan mae'n sôn amdano ei hun, fel y bigel da, mae'n dweud wrthyn nhw, mae yna ddwrnod yn mynd i ddod pan fyddai marw, ond gwrandwch, nid oes neb yn ei dwyn oddi arna fi, meddwl fo, am ei fywyd, neu einioes, nid oes neb yn ei dwyn oddi ar. Mae fi sydd yn ei dod i hi lawr. Mae gen i hawl, meddwl fo, i'w dod i hi lawr, ac mae gen i hawl hefyd i'w chymeryd hi drachefn. O ryw gariad anfeidrol. Chod, da ni'n hoff o ganu'r emyna fel da ni wedi gwneud bore yma, sydd yn sôn am gariad Duw. Os am cariad mwy na chariad yr arglwydd Iesu Grist, mae'n deud hynny hun. Mae o wir yn gariad fel y moroedd. Mae o'n dostyr ieithau fel y llu, bod y gwaredwr hwn o ryw gariad anfeidrol
wedi rhoi ei hun yn aberth ac yn bridwerth ac yn iawndal dros bechodau dynion a merched. Mae o mynd ati, dwi'n gorffan, mae o mynd ati i dalu'n dyled ni. Tasan ni'n byw am 1000 o flynyddoedd, pawb o'na ni, da ni'n mynd i wneud hynny. Tasan ni, da ni byth yn mynd i lwyddo i dalu yn dyled yn hunan. Neges fawr yr Efengil ydy bod Iesu Grist yn dysgu ni, pawb ohono ni, gei di rwan oherwydd yr Efengil, oherwydd i fod o wedi gwneud y cwbl, gei di rwan fynd at Dduw a gofyn, maddau i ni ein dyledion. Maddau i ni ein dyledion. Nid ni'n talu'n dyledion. Duw yn ei ras ac yn ei drigaredd yn maddau i ni. A mae'n gwneud hynny oherwydd yr aberth mawr digonol yna yr aeth y gwaredwr i'r groes i'w gyflawni. O am galon sydd yn credu hyn. O am galon sydd yn llawenhau yn hyn. Ac o am y gras anorchfygol yna i dduw yng ngoleuni hyn, mwyn ei enw. Amen. Diolch. Dwi'n cofio'r emyn, dwi'n meddwl. Fe enaid y morffwys. Ie, sbiwch emyn hyfryd. Fe enaid. Be da ni fod i wneud efo hwnnw'n bore yma? Be da ni fod i wneud efo'r wybodaeth yma? Am y groes, am y gwaredwr, yn gwneud y cwbl. Fe enaid y morffwys. Gorffwys. Mae'n beth gwerthfawr, dydy? Gorffwys ar aberth y groes. Does arall, does na ddim byd arall, athgyfyd o ddyfnder dy loes. Pam, be di ystyr hyn? Offrymodd ei hunan yn ddifau i Dduw, yn heiddiant yr aberth, mi gredaf caf Dduw. Diolch yn fawr. Bendithiad yr arglwydd ni a chadwed ni, llawyrched yr arglwydd ei wyneb arnom a thrigarhau wrthym. Dyrchafed yr arglwydd ei wyneb arnom, a rhoi i ni dangnefedd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni. Amen.